Ayan. Okay ing title. Family, Morin family, Navarro family, Cora Hayes, Yahweh, 8th anniversary, Bebot and Baby Manlutak, Jay and Kathleen Medina, Pipay and Lay Polintan, Leah and Ruth Manlutak, Virgilio and Rafael Rapniel Manlutak, Gerald and Jean Manlutak, Manlutak family, Lodi and Heidi Sanchez, Arnold Yubet and John Sales, Bong Bautista and family, Gerald Bautista and family, Francel Torno and family, Nina Gangcuenco and family, Lazaro Santiago, Edna Santiago, Romana and Elsa Castro, Erning and Elisa Canlas, Eric and Jessie Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Christine Gosum, Joseph and Ella Santiago, Emmanuel Santiago, Mother Teresa Coliego de Sanvales, Bernard and Rachel Sikat, Constancia Sikat and family, Eduardo Bitug and family. Birthday, Benaminas Deirit, Roland Tubig, Roland Sibug, Ana Deirit, Lisa Tayag, Sonta Martin, Dolores Sanchez, Kayadunan, Marvin Sharon, Princess Serrano, Parbo family, Al Bitug and family, Herrick and Carlos family, May Tubig and family, May Bitug and family, Roel Bautista, Alona Parico, George Soares and family, Homie and J Lo, Barangay San Nicolas Second Frontliner, Doktora Melodiang, Doktor Joseph Valentino, George Torres and family, Rolando Sebastian and family, Doktora Tales Romel and Ann Tolentino, Galan Tolentino, Irene Kiambao, Sunny and Grace Gasa, Carl Joshua Kayanan, Michael Benedict Ilagan, Nikki Bautista, Eli Macnahon, Rico David and family, Christians Jerry and Jason Evangelista, Leo Ocampo, AC Serrano, Our Benefactor Anonymous, John Mark Sikat, Queenie Biray, MDRRMO Guagua, MSW staff and daycare worker of Guagua, Charmaine and Nicholas and Nicole and Sherby Castro, Christian Sam and Alexa Hanley, Angel, Judy and Princess Santiago, Shine and Rain Dumapit, Clay Santiago, Sian Santiago, Angelo Jane Gabriel Rembulat, Kapaldanan, Ethan Mesa, Bert Lim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Carillo Cuenco, Purificacion Gosum, Marco Ezequiel, Lia Sales, Joel Kiambao, Tom Laksamana, Martha Sevilla, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Clarita Nuki, Bieta Canonero, Kate Villa, Jesus Tayag, Ines Gosum, Ligaya Arceo, Francel Santiago, Robert Dagdag, Sida David, Heidi Robinson, Ramon Soriano, Joseph Gosum, Romeo Cancio, Marcy Sophie Sharon, Lourdes Culala, Maria Nicole Terogosa, Mirna Bartolo, Gloria Gosum, Diosdado Santiago, Herona Gosum, Glenda Bitog, Julia Ans Cabuenas, Bong and Lita Javier, Remio Candelaria Jr., Adelpa Serrano, Leila Lini Sip, Leonila Sharon, Magdalena Dayrit, Eufrasia Valencia, Maricor Bituin, Mario Contreras, Ernesto Buan, George Cinco, Alejandre Ibarra, Caladua, Jerome Crescenciano, Juan Modesta, Leonida Amonches, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Juanito, Estrella, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Jose, Benjamina, Cornelio, Natividad, Jose, Generoso Nulud, 40 days, Manuel, Jose, Esmelencinda, Malayo, Petronila, Maximo, Benjamin, Aurelia, Anita, Julio, Rolando, Pedro, Emerenciana, Carlos, Norma, Ruperto, Eustaquio, Felicitas, Abelardo, Melencio, Basilio, Albert, Abelardo, Julian, Benjamin, Amelia, Conrado, Mariano, Roberto, Arnel, Martin, Christopher, Herminio, Nicomedes, Nicole, Nonoy, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Rosalia, Roelio, Angela, Francesca, Precious Angel, Demetrio, Corazon, Policarpio, Rosana, Yolanda, Emelita, Nestor, Carolina, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Alfonso. Pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Talanga ta ngeni kang Kristo at aduan tamu ing kapatawaran na para karing kekatamung kasalanan, ba tamu maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng tupad king kekang kaburian, ban munlad ya ing kekang Santa Iglesia, at lalung maging tapat king pamanyuyu keka. Iti aduan mi, king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasa ibat king libru ding Bilang. Meko la king bunduk ning Hor ding Israelita, tintunan de ing dalan papunta king dagat na ning Timbu, ban alisyan de ing Edom. Dapot mainip la ring Israelita king pamaglakbe ra, inya migsalita lang laban king Dios at kang Moses. Leko mu kami wari Egipto, ban pamaten keti king disyerto, nung nu alang pamangan at danum? Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan. Inya, peparala yang kamandagan a ubingan ning Ginu, at penuktuk da la ring Israelita. Dakal la mu ring deng mete karela, inya lepitan de ring Israelita i Moses at ngara, Moses, mikasala kami king Ginu at keka, inyang migsalita kaming laban king Ginu at keka. Aduan mi king Ginu ing laku na la sana reting kamandagan a ubingan. Inya menalangin ya i Moses para karing tau. At nganang mekibat ning Ginu, Gawa kang ubigan a tansu, kaybat ibili me king metung a asta, ban e ya mate potang akit ne ning ninumang metuktuk ubingan. Inya ginawa yang tansung ubingan i Moses, at binili ne king metung a asta, at e ya mete ing ninuman metuktuk ubingan a kamandagan a linawe kaniting tansung ubingan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ulitan taya pu, O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pakiramdaman mu sana, O Ginu, ing panalangin ku, mirasa king arap mu ing saup a aduan ku. E mu ku sa lalakuan, nung atyu ku king kaguluan, saingsing ku keka sanang pakiramdaman, at potang keka mamaus ku, kad mu ku sanang pakibatan. Pakibat pu, O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari king yatu pitakutan de ing upaya na. Potang italakad neng pasibayu ning Ginu ing Sion, ipagit na ing degulan na, saingsing da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at karelang panalangin keya pangisnawan. Pakibat pu, O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Isulat yu para karing daratang a layi ing depat ning Ginu, ban pati deng e pa mibait munye lang kapurian king Ginu. Karin ketang santuaryu nang banua, ing Ginu tinando ya, ibat banua, ing yatu linawe ne, ing saingsing ding makasukul damdaman na, at ding miatulan mate gawa na lang malaya. Pakibat pu, O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Talakad ta pu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uling king banal mung krus, minatbus me ing yatu. Ing kalabing metung a estasyon, i Mariang indu nang Jesus, at ing alagad na king lele ning krus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat kanita, inampun na ne ning alagad king keyang pibale-bale. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Bengi na pala. Kaya alang makibat. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ala pa ring makibat. Ing kekatamu pung ebanghelyo, pigunaman tamu king benging iti, ya pin pu ing ka-11 a estasyon. Nung nukarin ing Ginung Jesus mipaku ya king krus. At lalam na ning krus, atyu ya karin i ima na, ing Virgen Maria, kayabe da ring aliwa pang babai na ning Jerusalem. Atin tamu pung sikat a kanta keni king Pampanga, ali mu pu keni Pampanga, siguru pati karing aliwang lugar keni Pilipinas, itang Stabat Mater. Kakanta taya pu yan king guagua, kanita mag-violin ku pa pu, at tatandanan ku, inyang seminarista ku, va-violin mi ya pa ing Stabat. At ne pung kalalam ing kayang kabaldugan. Stabat Mater, Mater Dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, dum pendebat Filius. King pun na ning krus, ing indung maglunus, king sukal lub alus e mingutngut, karing mata na lua mamagus, alang bulad pawang siguk, kabang king krus magkasakit ya i Jesus. Ya pin pu itang buri nang sabian nitang makabaldugan a Stabat Mater. At ing kekatamu pung ebanghelyo, dimdam tamu ngeni, ya pin ing ka-11 a estasyon, ya pin pu ing Stabat. Uling king lalam na ning krus, kaybat deng pinaku i Jesus, atyu king lalam na ning krus i Mariang ima na, kayabe da pa ring aliwang babai. I Mariang kapatad nang ima na, a ausan dang Salome, i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Para pu karing Hudyo, kapatad, ding babai, o ring babai, ala la pung ulaga king society, ne? Marginalized la. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. I Kristo ngana, kayabe ke ing mitubud kanaku, patnubayan no ning Dios ding sablang mamuntuk ban apatatagan de ing katuliran, panlipunan at kapayapan king sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Dakal la ring e bisang salpantaya kang Kristo, anting Dios ampong taung tutu. Balikdan de sana balang e mate king karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Keka ing aklis, keka ing aklis mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Yabe tala pu ing pangadi tamu retang kapatad tamung mituran king COVID-19, sana pakayapan na ning Apung Ginu. Pangadi tala pu ring kekatamung frontliners, na sana ingatan na ning Apung Ginu at ilisyan na la king peligro. Ipangadi tala naman pu retang meyangu na bie, pauli mu ning COVID-19, sana pu mikakapayapan ing karelang kaladua, at ipanalangin taya pu ing kekatamung balen, lalu na keti Betis, na sana ingatan na katamu ning Apung Ginu, at ala pung mituturan kekatamu king COVID-19. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ginung Jesus, tuturu mu kekami ing atika king Ibpa, at atika mi keka, ika atika kekami. Akilala ra sa at aluguran ika mabibie at ari king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung mapamakalulu, daraun mu ya iting ain ning pamikasundu, ban keta patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at antabayanan ding balisan ning pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu. Makayatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasyag ning meto yatu ing pangakabus karing sabla. Arapan ning kekang kalam, kulang la ring amanung inapse ning kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tukmang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios. Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya, ngan sana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, ngan sana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming makantang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Rao, ing kekaming Kura Paroko, at ing sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol, lalu na i Santiago, at ding sablang santo, i Santo Domingo, i Santo Tomas de Aquino, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding pamasilang martir a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka anti mu. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamung mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, deting banal a misteryo a pakirakayanan mi kaniting banal a Eukaristia, gawan da ke sanang karapat-dapat magkamit king kalam ning banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu.